Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Affair basados en el libro. Odiaba cuando la gente me miraba con esos ojos de lástima. No necesitaba eso. ¿No podrían ser simplemente normales? Plank, ven a sentarte aquí, rápido. Juan Viva me llamó a gritos en la cafetería. Todos sus amigos en la mesa me miraron al mismo tiempo. Cambié de opinión y volví a sentarme en el mismo lugar. ¡Plenk! La pequeña amiga rápidamente corrió hacia mí cuando vio mi reacción y me agarró la muñeca. ¡Déjame ir! ¿A dónde vas? Voy a la biblioteca. Quiero leer algo. ¿No vas a comer? Traeré pan más tarde. Adelante. No, no puedes hacer eso. Estás muy delgada ahora. No has comido nada desde hace un mes. Vamos, come. No te dejaré ir. Juan viva me llevó hacia su mesa, pero me solté y la miré como si intentara buscar pelea. Solo detente y déjame en paz. Es molesto. Pling. No quiero estar con demasiada gente. No quiero la lástima de los demás. Haz lo que quieras. Déjame en paz. Dije con voz firme y caminé directamente a la biblioteca. No había nadie en la biblioteca. Solo un bibliotecario. Tan tranquilo. Tenía estos libros como amigos. Hey. Escuché que alguien me llamó desde muy cerca mientras estaba leyendo. What? el amigo de Juan Viva con el que trabajó en la tarea. No parecía feliz. ¿Estás hablando conmigo? ¿Por qué siempre haces llorar a Juan? ¿Qué? No seguí lo que dijo. ¿Cuándo la hice llorar? Ahora, cuando tú no comes, ella tampoco come. Desde lo que te pasó, Juan tampoco está muy feliz. Estás en la miseria, pero no tienes que llevar a tu amiga contigo. ¿Está ella llorando? Sí, todos los días. No estabas aquí, no lo sabías. Tu amiga llora todos los días, casi llora mares. Pensé que cuando aparecieras, ella podría sentirse mejor, pero es peor. No quiero interferir en los asuntos de otras personas, pero no lo soporto. Para empezar, no tienes muchos amigos. Si pierdes a Juan, no tendrás nadie en este mundo. Cállate, no sabes nada, eres un tonto. Me mordí el labio con ira. ¿Dónde está ella? Ella está sentada afuera debajo del árbol, al lado de la biblioteca. Te vio aquí y lloró de nuevo. No puedo soportarlo, así que tengo que hablar contigo. Tú también harás que empiece a ir mal en la escuela. Ya no quería hablar con Watt. Me levanté y caminé hacia el otro lado de la habitación. Tenía una ventana de cristal en una pared. Vi a Juan sentada debajo de un árbol con sus amigos rodeándola para apoyarla. Watt me siguió justo detrás y comentó, como un crítico de teatro: Sé que estás en un periodo difícil de la vida, pero siempre hay algo bueno en todo. ¿Tienes a Juan? ¿Sabes que ella te ama? Cuida a los que te quieren. Dijo y me dejó ahí sola. Me quedé ahí y pensé que estaba sola en el mundo. Si la alejaba sería realmente tonta. Salí de la biblioteca, caminé hacia Juan Viva. La pequeña niña no lloraba demasiado pero soy yo solo suficiente como para ver que tenía los ojos y la nariz roja. Juan, mi voz la asustó. Ella quería levantarse pero presioné su hombro para mantenerla sentada. Me agaché frente a ella y la miré. No te ves bien llorando. Lamento haber sido mala contigo. Sus amigas se quedaron calladas y nos miramos. Deseaba que nos dejaran en paz, pero sabía que eran demasiado entrometidas para marcharse. Está bien. Sé que estás sufriendo. Quería obligarte, yo extendí la mano hacia su mano que estaba sobre su regazo y la apreté suavemente. Mis ojos también estaban llenos de lágrimas de culpa. No hiciste nada malo, te puse en esta situación. Seré fuerte de ahora en adelante. No haré nada que te preocupes por mí. Lo que me preocupa es que no comes, me reí. Fue la primera risa que tuve en un mes después de haber sido absorbida por un agujero negro. Olvidé cómo sonreír y nunca pensé que podría volver a hacerlo. Pero esta pequeña niña me obligó a hacer algo que pensé que nunca volvería a hacer. Si sí, como, ¿te sentirás mejor? Sí, yo comeré pero tú tienes que dejar de llorar. Está bien, no lo haré más. Pensé que habías dicho que dejarías de llorar. ¿Qué debo hacer ahora? Sé que las lágrimas de su rostro. Tomé su rostro y la miré a los ojos. Hice algo que nunca había hecho antes y esperaba que funcionara. Juan, sí, te amo. Eres la única persona que tengo en este mundo. Por favor, no vuelvas a llorar.